Ie, croeso nôl I chi. Wel, dyma un o bencad pwrhithau'r bore yn y gwartheg Llaeth. Ac da ni wedi cyrraedd efo'r Holsteins. Tom Phillips wedi mawr Cilredin. Sir Benfro gen I fan hyn. Ac Gareth Thomas. O gelli ddi Cwm Ffrwd Caerfyrddin. Ac cael rhywun o Sir Benfro a rhywun Sir Benfro a rhywun o Sir Caerfyrddin a Cardi. Dylen ni fod yn iawn ar ddiwedd y dydd. Boes, nawr te, dyma un o'r uchafbwyntau'r dydd yn yr adran. Nes I gofio hefyd, da yw y wraig yn Gardi, mae mam Gareth yn Gardi, wyt ti yn Gardi, so mae Sir Aberteifi wedi cael tipyn o ddylanwad fan hyn, ydi? Mae wedi cael ddylanwad mwr. Gwyd nawr te, nawr y waith, sio mae'n edrych ma, canol fan hyn nawr, gama fi yw'r lleia. Wel, allai weithio di da I fod fi wedi bod yn dod i'r siow yma am flynyddau I weld gwertheg pob lliw o bob llun. A mae rai fi wedi, mae safon y dal enni yn y gwertheg diag o un o Holstein. Rhywbeth arbennig iawn. A ti? Mae da ti'r hifen yn dod i'r brig yn bob dosbarth. A allai fynd unrhyw ffordd, achos mae nhw ddigon da bob un o nhw. Yn y wertheg da. A Tom, mae'n siŵr bod chi'n ategu hynny? O, dwi'n nhw'n bendant. Mae ti fiwch ifanc fan hyn gyda Iwan yn Antibwla, y rhif 30, fiwch ifanc arbennig. Oedd hon mewn llynedd? Nath I ennill pencampwriaeth y Trisiedi. Nath I ennill pencampwriaeth y Trisiedi yn y sioe yn y Gwanwyn yn Gyfyrddin. Siampl gwych o'r bryd. I magu hefyd? Na, un wedi prynu yw I. O, ie. Ond mae fiwch oedd wedi dod i'r brig llynedd yn y Trisiedi Llath, wedi aeddfedu, wedi lloia unwaith eto, a unwaith eto wedi dod i'r brig yn ei dosbarth ei hunan yn yr ail o. Arbennig, record anna. Wedi prynu ddi fel anifel ifanc mae wedi wneud. Ie. Dim prynu ddi ar ôl ddi fod yn llwyddiannus. Allwn ni weid hynny am un o gewri'r cylch dangos y Jimmy Tregibi. Oedd e'n feistr ar brynu'n ifanc yn oedd e? O, prynu'n ifanc. A Jim yn abod nhw yn ifanc iawn. Dwi'n meddwl mae'r un stor mod, dwi'n cael un o'r siampl fi a gwych a rwy'n wedi prynu llo ifanc. Wedi gweld rhywbeth yn dyddi, a mae'r fiwch na wedi golchi llawr o bopeth a thoi blaen. Clod I Jimmy am brynu'r hadyn, ond clod I hefyd am ei dyfu ddi. Ar y ti. I ni fynd nawr, allan ni'n ei raglen garddio, just iawn gallen ni. Rhwng tyfu. Pa'n mewn â photosynthesis, fi'n agos ni. Dim ond Gareth gallu ddydd y dati, dyn ni'n mynd at y gad, dyn ni'n mynd aros gyda'r daeth, gallu a. Mae'n nes bod ni'n codi gwynt yma dau. O, di mai. Mae'r... O, mae fe'n rhoi di... Peter Waring. Ferniadau. Peter Waring. Mae wedi gael dipyn o her. Mae wedi pendrwmi gyda'n dipyn yn ameti ddosbarth. Beth iachus wrth ben, sa'n credu byddai pawb wedi cytuno popeth wedi gwneud. Ond o'r diwedd y dydd, fe sy'n bwysig heddi. Fe sy'n y canol. Fe yw'r un sy'n goffo canolbwyntio ar bopeth mae fe'n gwneud. Dyle fe ddim cael trafferth yn y dosbarth yma. Wel, sa'n mwyn, ni'n rhoi ti di, Tom. I fi mynd ar ail o. Wel, dwi'n credu byddai ddim gofyd o'na un i'r un peth ydy. Dwi'n hoff iawn o'n iddi. Mae yna fiwch arall na si I fi falle erbyn hyn yn cofio mwy na digon o law. Oes, na beth o'n i'n meddwl. Mwy na meddwl. digon. Dim yn drachyn mewn naturiol ond o'r ffordd i gilydd. Cawr te, fi'n credu mae'n canu ar un llyfr y mynedd fyna. Da iawn, boes. Dwi'n credu Sa'n ni'n cael dau gwell i rhaid I barn. Ti'n cael rhywun fel Iwan yn dangos y nifel. Mae hon yn... Ddim yn bach anghyffwrddus ar y funud a bydd y gwres, llawn llath. A rhyfedd yn neis I weld biwch yn godro yn y gylch. Mae'n llawn llath, ond mae'n cofio'r llath a mae bron wedi cyrraedd, ti'n bod gwybod mae'n gallu corio yn iasu. Dylen ni'n cadw tarw wrth hwnna, wrth mae hwnna, chybod, yn dweud pa fiwch cymere, mae fe'n ai ti. Ti'n mae'n rhoi llath ar yw'n fi. Na, mae rai parchu'r ffaith bod y dam sy'n cofio dipyn o lath yn y gwres llethol yma yn dangran dipyn o straen. Llwy'r gyda nhw. Mae'n camol y da hun yn y dosbarth nawr. Mae'n rhoi clod i'r ffaith bod nhw'n cario eich cadeirau yn uchel, a styried bod nhw 4, 5
o soi wedi mynd trwyddyn. Mae gan y diagwym neu mi oedd gyda nhw i'r fichod o wedi rhoi cant a nell a mae yna fichod o rhoi mwy na hynny heddi. Ond mae hwnna'n wedi cadw sawl teulu a bara fe'n un ar y bwrdd. Odi. Mae'n rhywbeth sy'n amlygu yn y bryd bellach. Dwi'n gwybod, mae'r ffigurau'n aml yn dangos bod nhw ddim yn para fel dilsyn o ac yn y blaen, ond mewn brydau efo mwy masnachol, maen nhw'n dod i gwared nhw. A beth sy'n tynnu sylw i fyny nawr, mae dyn ni so gwmwyd o gweddysrwydd negatif yn dod o da, mae'n cael ei llosgu mas ar cyhoedd, a dim clod i'r anifeiliaid mae'n hyn sy'n cael ei para, a maen nhw'n cyrraedd y nod, maen nhw'n cant yn eitha lath, a mae'n dda hefyd. Wel, gadw ni am eiliad nawr tra fydd y beirniad yn gorffen efo'r gynulleidfa, mae'n gymryd nôl ato ni, dewch chi nôl ato ni am ei gymryd peth i weithio, a deithoch chi pwy sydd wedi ennill. Yn barod, mae'n siŵr i roed i law ar y pencampraig, a chi'n eitha hapus boes ar eich dewis chi. Be fydd i ddewis e? Yn anodd gweud, i fod yn onest, mae lot o'r beirniad mae'n aml iawn yn hoffi mynd gyda nifel hun sy'n dal i ddrychyd yn dda. A dwi'n am yn deg bomser ar nifel ifanc fel hon sy'n fynd yn yr un ail o, mae i fi sy'n sampl mor wych o'r bryd. O, mae'n aros allan, I fi, mae'n canu'r gloch heddi, a ddyle ddim cael ei chosbi am y ffaith mae dim ond 2 o loi mae wedi cael. I fi, mae'n siampl wych yn llawn heiddi y llwyddiant geithi. Mae fe. Mae hon mynd i'n ddiwch dda chi. Mae sefyll. Beth yw fe creadur da? Mae'n sefyll mas yn diwedd y dydd. Y pwynt i fi oedd i drychyd yn hollol naturiol. Bob eiliad oedd hi yn y cylch, symud yn rhwydd, cyrio'r llath yn gryf. Oedd hi'n llawn llath, wedi gweld na, oedd hi gillwyd o gymaint o lath, ond oedd hi ar y gloch. Well done. Wel, da ni, boys. Diwedd pencampwriaethau'r Gwartheg Llaeth 2016. Llai ohonyn nhw mae'n wir yn de, ond safonau ar uchel yn y sioe. A'r tywydd, wel yn dywydd poeth iawn. Ond chwarae teg, mae'r beirniad wedi cadw nhw. A diolch i hen gyfaill Tom Phillips, dwi'n falch weld ti'n ôl yn ni, a gwalch bod Susan yn well yn de, y wraig. Ac wy falch weld ti Gareth, ac bob amser yn cael laff. Cyfle i werthu, a mae hynny bwysig, ta beth yw'r tymeriad. Mae rhai gwenu i raid. Wel, mae diwydiant llath wedi cael gwbl o blynydde ar y swydis, a mae rhaid i ni fel perchnogion y buchesu yma, fel brydwyr fan hyn, i ddal i fod yn positif, a edrychyd mlaen i'r dyfodol gyda rhyw gymaint o herdd, ac ysyn ti byth yn wath na mae wedi bod, mae bown o wella. Diolch yn fawr chi'ch doi. Hif dy ddŵr dau. O, ti'n dŵr i fi. A diolch i chi am eich cwmni mor Gwartheg Llaeth. Welwn nhw chi nes mlaen.